Lechem choh teng leu, Shabbat na dinga. Masapen tah a Shulchan Aruch in Siman Resh Mem Bet a, ipi ti asut ham tia le, deisah chole ma in an polut na. Minhag chu, Erev Shabbat ni teng le, numei hon, challah akisem jiuve ti. Ibola challah asem ham. Ajeh chu numei hon hin, het ma bang uva chu, challah na chonset sah jeh uva chu, chalato shel olam, chalato chu abul tina ahi. Chu challah kiladoh jong khu ipi ham. Changlhah hung kisem a kona chu, truma kidola kiladoh. Amasa uva abul ti ding ham na, kiladoh ahi. Challah in ti teng le, hachel. Hatchala tina ahi. Chu chalato shel olam ti chu leiset chung bulpi pa koi ham, Adam HaRishon. Ana sumit jeh a chu, hichea kona chu challah hin sem ding mitzvah ama hung chang ahiuve ti chu. Vadai pasal in asem ahi, pasal in challah aladoh ngai chu. Numei seh seh chu ahiuve ding lou pi chu. Ahivanga, amaho a dinga kikoi ding. Hia chu, Eshet Chayil a ipi asei uve, sheker hachen, vehevel hayofi hachen. Rashei tevot, hadlakat nerot, chet chala, nun nida. Nale amaho, chu athum hi alhang atum be amaho kidoh ahi. Hia chu amaho abol uva thil hoi hin tin, ahinla, ithemkhat na aboi behseh diu uva le vang, bol lou ding ahi chu. Ajeh chu, Ramban asei chu, Mishnah Berurah jong hi a, ahithei chan a, lechem na Shabbat na dinga mong mong kisem hol uvin ti. Ahina pha e.